Hello, I am Maximus Star. No, mentira, voy a ver. Hola, me llamo Maximilian Maximus Star. Y pues, esta es como una réplica de pues lo que haríamos si fuéramos. Aunque ya el canal Maximus Star se borró, no sé. Entonces comencé uno nuevo y... Bueno, la pena es que se me borró el otro, que tenía muchos suscriptores, pero bueno. Acá dice que tenemos que construir. Toma foca. A la buena te vas a dar. Bien. Pues acá recibimos dos hachas. Son muy buenas, la verdad. Y ahora tenemos que ir a ese mismo lugar de allí. Que están viendo chorizo. ¡Regresa aquí, vete, maldita! Tendré que guardar algunas cosas porque, o si no... Spaz. Ah, no, sí, acá. Sí, no estoy guardando las cosas acá. Ya se me llenaron los otros cofres, así que... Tenía 10 balas. Tengo muchas balas para que sepan, pero no me he creado la pistola. Aunque aún no sé cómo se crea, pero en un video que haré les mostraré cómo nos creamos la pistola, cómo costó y esas cosas. Pero por ahora solo tengo estas cosas que pues son muy buenas, pero bueno. No sé por dónde chorizo era que había ido la última vez. Este es Shadow of Organ y es muy bueno la verdad, pero tiene dificultades, sí, como de monstruos, no sé si a ustedes les da miedo, porque cuando yo era pequeño me daba miedo, pero me acostumbré y ya. Como que no me da nada de miedo. Que ahora me taparon este maldito camino. No sé si puedo pasar por ahí. ¡Yepa! No. Ay, ahora, ¿cómo salgo de acá? No, ayúdame que voy a quedar atrapado. No, estamos bien. Ahora. Dale. Si hubiera un monstruo, lo agradecería mucho. Porque así me hubiera muerto y hubiera llegado donde yo estoy. Bueno, cuando te mueres, no pierdes cosas, la verdad. No las pierdes. Pero ahora. Maldita sea. Esto. Y luego voy a tener que pasar por aquí. Por acá. Y llegar aquí. Ay, qué pena, me tocó la peor cosa. Ya bueno. Acá tengo que completar esto. Y no. Bueno. Pues construiré. Tengo harto de eso, pero... Tengo que aprender esto. No sé para qué. No sé si podría hacérmelo en mi casa, la verdad. Ya mira que sale, mira. Signal Campfire. Vamos. Y ahí se necesita... Y eso. Así que ahora... Salimos de aquí de a poco. ¡De a poco! Blackout, ¿qué pasa? Si me estoy muriendo de hambre, tal vez, no. No es hambre. Definitivamente no es hambre. What the fucking this? ¿Qué es eso? Ayuda, me estoy muriendo. No, ya sé lo que pasa, No. Ahora tengo que
esperar no sé cuánto. Esperen un momento. ¿A cuándo decía? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bien, seguimos. Si a eso tienes miedo, pues no voy a ofender, pero no importa, porque yo soy un niño, tengo 10 años, así que ustedes si están no teman, porque yo tengo 10 años y no más ustedes, así que no teman. No. ¿Cuánto tengo de estas? El antitoxina. Bien, tengo muchos libros. Podría decir que guarde estas hachas por si en algún momento me vienen a atacar unos bichos o se me rompen estas hachas. Entonces, hago presas y bueno. Ah, no me digas, güey. ¿Y saben qué pasa? Que hay dos. Enemy nearby. No. ¿Saben qué es lo malo? Que cuando tú no te haces una fogata, bueno, estos monstruitos te van a mandar cosas que no son muy bonitas, la verdad. Lo más rápido posible vamos a buscar leña. Vamos. Esto nos va a faltar. Un lobo. Choice. Ah, se quedó atrapado. Los lobos es la peor cosa porque te quitan harta vida. Y nos vamos a morir. Mucho metal. Otro ese maldito lobo. Y voy a la chucha por él. Fucking. Shit. Oh shit. Hay dos cosas que no me están agradando. Y es que está el perro. Pero eso. Bueno, realmente acá dejáis el video, ya pasaron, ya son 9 minutos con 8 segundos, 9 segundos, 10 segundos. Y así que les dejaré otro video de este magnífico, hermoso juego. Ustedes díganme cómo crearse o lo que sería la pistola, porque acá yo no la tengo. Creo que se tiene que ganar o algo así parecido. Así que, bueno, díganme en los comentarios cómo que pueden hacer eso. Y con eso dejaré el video. Espero que les haya gustado, que les haya encantado, porque voy a seguir haciendo estos videos. Y yo también de más juegos. Así que, ¿qué es esto, güey? Bueno, se le ve las tripas. Me gusta dejar el video, espero que les haya encantado.
Y díganme más cosas para que siga completando. Haga videos de un juego, teléfono, lo que sea, Modern Combat, que lo tengo. Voy a hacer un video de eso, Modern Combat, Survival Royale. La tontería que se les ocurra menos juegos pagados. Porque pues en este teléfono no puedo pagar nada porque no me dejan. Bueno, y porque tampoco dejo el teléfono, no sé por qué. Pero con esto dejaré el video. Y por favor, coméntenme juegos gratis, la verdad. Si te gusta dejar el video, espero que les haya encantado. Y me despido. Chao, chao.